Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa kabar sobat muslim semuanya Semoga kita selalu diberikan rahmat dan lindungan dari Allah subhanahu wa ta'ala Kisah Nabi Yunus di dalam perut ikan begitu menakjubkan lagi mengagumkan Namun keajaiban Allah sebetulnya tak berakhir meski sang Nabi telah keluar dari perut ikan Mukjizat lain diberikan kepada Zunun begitu ia selamat ke daratan. Terdapat beragam pendapat di kalangan ulama tentang berapa lama Nabi Yunus berada di dalam perut ikan. asy berpendapat ikan menelan Nabi Yunus di waktu duha lalu memuntahkannya di sore hari. Pendapat lain yakni Qatadah mengatakan Nabi Yunus berada di dalam perut ikan selama tiga hari. Ada pula berpendapat berbeda yang menyebut tujuh hari. Beberapa hari bahkan 40 hari. Hanya Allah yang tahu berapa lama Nabi Yunus ditelan ikan besar. Singkat cerita, ikan membawa Nabi Yunus mengarungi dasar lautan terdalam dan menghantam ombak-ombak yang besar. Di dalam perut ikan, Nabi Yunus mendengar suara yang sangat lirih. Allah kemudian mewahyukan kepada nabinya. Itu adalah suara tasbihnya hewan-hewan laut. Masya Allah, bahkan seluruh biota laut pun bertasbih kepada Allah. Nabi Yunus kemudian menyadari kesalahannya telah meninggalkan kaumnya. Beliau radhiyallahu anhu pun segera mengingat Allah. Di tiga lapis kegelapan, yakni di kegelapan malam, kegelapan dasar lautan, dan kegelapan di dalam perut ikan, sang nabi menyeru Allah, bertahlil dan bertasbih. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah selain Engkau. Maha suci Engkau. Sesungguhnya aku adalah termasuk orang-orang yang zalim. Tasbih Nabi Yunus ternyata sampai terdengar penghuni langit. Para malaikat yang mendengarnya bertanya-tanya, "Wahai Rob, terdengar suara yang sangat lirih dari bagian bumi yang sangat asing." Allah pun berfirman, "Dia adalah hambaku Yunus." Para malaikat kembali bertanya, "Wahai Rob, dia hambamu yang amalnya senantiasa diterima dan doanya selalu dikabulkan. Wahai Rob, tidakkah engkau mengasihinya? Tidakkah engkau?" Menyelamatkannya dari musibah, Rabb Ar-Rahman pun membenarkan pembelaan malaikat atas Yunus. Allah Ta'ala kemudian memerintahkan si ikan untuk melemparkan Nabi Yunus ke daratan. Tubuh sang nabi terlempar ke daratan yang tandus, kondisinya sakit dan sangat lemah. Berhari-hari sudah sang nabi berada di dalam perut ikan tanpa makan, minum, dan udara. Jika tak ada mukjizat dari Allah, pastilah ia tak akan selamat. Namun, Nabi Yunus ternyata masih hidup, tanpa luka apapun, kecuali kondisinya yang sangat lemah. Begitu menyadari dirinya telah keluar dari perut ikan, Nabi Yunus pun mulai mencari kehidupan di daratan. Zunnun mencari makanan dan minuman untuk memulihkan tubuhnya. Akan tetapi, tak ada apapun di sana kecuali lahan yang sangat tandus. Namun Allah sangatlah pengasih lagi penyayang. Secara ajaib, sebatang pohon tumbuh di daratan tandus itu. Ternyata, Rob Ar-Rahim menumbuhkan pohon Yaktinah untuk Yunus. Yaktinah merupakan pohon jenis labu. Nabi Yunus pun segera memakan buahnya hingga kembali bertenaga. Rindangnya pohon itu pula menjadi tempat yang nyaman untuk Nabi Yunus berteduh. Tak hanya itu, Allah pula menyediakan sapi liar yang memakan rerumputan dari sapi itu. Nabi Yunus dapat memerah susu dan meminumnya pagi dan sore. Fisiknya pun kembali bugar dan sehat. Setelah jiwa dan raganya pulih, Nabi Yunus segera pulang dan kembali ke kaumnya. Ternyata kaumnya telah beriman kepada Allah selama ditinggal pergi sang nabi. Ia pun kemudian memberikan pengajaran agama dan mendakwahi kaumnya hingga lebih dari seratus ribu orang menerima dakwah Nabi Yunus. Ia dan kaumnya pun hidup dalam kebahagiaan hingga waktu ajal tiba. Satu di antara sekian banyak hikmah dari kisah Nabi Yunus yakni tentang bagaimana sang utusan Allah bertasbih di dalam perut ikan. Tasbih sekaligus doa taubat Nabi Yunus tersebut merupakan salah satu doa mustajab yang pasti dikabulkan Allah. Berkat doa itulah Nabi Yunus diselamatkan Allah dan diampuni kesalahannya. Allah pun berfirman di dalam Al-Quran. Maka kalau sekiranya dia tidak termasuk orang-orang yang banyak mengingat Allah, niscaya ia akan tetap tinggal di perut ikan itu sampai hari berbangkit. Quran Surah Ash-Shafat ayat 143 hingga 144. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah mengajarkan sahabat beliau tentang keutamaan doa Nabi Yunus tersebut. Doa saudaraku Zunnun, tidaklah seorang yang dalam kesulitan lalu berdoa dengan doa ini melainkan Allah akan melepaskan dia dari kesulitan itu, yaitu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tidak ada tuhan yang berhak disembah melainkan engkau, maha suci engkau, sesungguhnya aku termasuk orang-orang yang zalim. Hadis riwayat At-Tirmizi dan An-Nasa'i. Kisah Nabi Yunus tentunya juga memberikan pembelajaran yang tidak terkira bagi kita umat muslim yaitu menjadi pribadi yang selalu bersabar dalam menyampaikan kebenaran-kebenaran yang datang dari Allah Subhanahu wa taala dan juga percaya bahwa bersama kesulitan pasti ada kemudahan wallahu alam bisawab demikian sepenggal kisah tentang Nabi Yunus yang keluar dari perut ikan nun semoga Informasi yang disampaikan pada video kali ini dapat menjadi manfaat dan berguna bagi kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.